Selamat datang di channel Gamat Herbal. Kami menyediakan berbagai macam obat herbal premium 100% alami dan halal. Hanya di channel ini, dapatkan layanan spesial, kirim barang dulu setelah sampai baru bayar, garansi 100% uang kembali bila barang tidak sampai ke tempat Anda, harga termurah se-Indonesia dan diskon eksklusif, jaminan gratis tukar dengan barang baru jika segar rusak. Produk kami juga tersedia di seluruh apotek Jabodetabek dan apotek Roxy. Real testimoni KNC Jelly Gamat membantu menyembuhkan batuk dan sesak nafas pada anak. Tapi sebelum dibahas lebih jauh, buat yang belum subscribe, klik dulu tombol merah di bawah ini dan aktifkan loncengnya agar kamu tidak ketinggalan video terbaru kami berikutnya. Jangan lupa klik like dan bagikan juga video ini ke seluruh media sosial yang kamu punya. Testimoni kali ini berasal dari salah satu konsumen setia kami bernama Urim Panjaitan, alamat di Medan, Sumatera Utara, dengan keluhan batuk dan sesak nafas pada anaknya. Berikut testimoninya. Anak saya waktu itu berumur 2 tahun. Hampir setiap 6 bulan sekali harus berurusan dengan dokter anak. Keluhan anak saya adalah batuk sesak. Suatu hari anak saya batuk tak kunjung sembuh. Kemudian kami bawa ke dokter anak yang cukup terkenal. Kemudian dokter mendiagnosa anak kami, selanjutnya diberikan resep obat. Terakhir, dokter merekomendasikan untuk diuap. 3 hari kemudian batuk anak saya berkurang tapi belum sembuh. 2 minggu kemudian batuk anak saya kambuh lagi. Kami bawa lagi ke dokter anak. Dokter juga melakukan yang sama, justru resep obatnya yang ditambah dan diuap. Batuk anak saya tak kunjung sembuh, justru makin parah. Bahkan ketika batuk, ada keluar darah. Aku kebingungan. Tak pikir panjang, aku browsing internet. Aku menemukan produk Jelly Gamat Emas KNC sangat bagus untuk mengobati batuk. Kulihat juga adanya kemudahan sistem pembayaran, sampai dulu barang baru bayar. Awalnya saya ragu, takut juga mengonsumsinya, karena belum pernah konsumsi, dan juga bukan rekomendasi orang yang sudah pernah memakainya. Demi keamanan, sebelum dikonsumsi anak-anak, maka saya duluan konsumsi selama 3 hari. Tidak terjadi apa-apa sama pada saya, justru perasaan saya semakin baik. Kemudian baru berani saya berikan kepada anak-anak saya. 3 hari setelah konsumsi, batuk anak saya berkurang. Seminggu berikutnya batuk anak saya justru semakin sembuh. 2 minggu berikutnya batuk anak saya sembuh total. Saya pun sangat senang. Sampai saat ini saya tidak lagi berurusan dengan dokter anak. Saya sudah 2 tahun lebih mengonsumsi Jelly Gamat Emas dan harus saya stok terus dalam kulkas. Jelly Gamat juga sangat baik memelihara kesehatan. Kami sekeluarga terus mengonsumsi Jelly Gamat. Jelly Gamat Emas KNC adalah obat ajaib yang dapat menyembuhkan segala penyakit. Sukses terus! Salah satu produk herbal yang sedang booming saat ini adalah obat herbal Jelly Gamat. Ini dikarenakan khasiat dan manfaatnya yang benar-benar menakjubkan. Banyak pasien kami yang sembuh dari penyakit yang dideritanya setelah rutin terapi dengan obat herbal KNC Jelly Gamat. Tidak hanya itu, testimoni dari berbagai pasien yang menderita berbagai macam penyakit setelah rutin mengonsumsi KNC Jelly Gamat, mereka mengalami perubahan yang positif terhadap penyakit yang dideritanya. Itu artinya khasiat KNC Jelly Gamat sangat ampuh untuk mengobati berbagai macam penyakit. KNC Jelly Gamat terbuat dari 100% bahan herbal alami, yakni ekstrak Golden Stichopus hermani dan Meldepuratum atau madu murni, sehingga produk ini aman untuk dikonsumsi oleh berbagai macam kalangan dan tentunya tanpa menimbulkan efek samping. Produk KNC Jelly Gamat berbahan baku teripang emas pilihan dengan kualitas terbaik di kelasnya. Dan teripang emas ini menjadi bahan baku utama yang istimewa dari produk KNC Jelly Gamat. Hasil penelitian pada bahan baku KNC Jelly Gamat yaitu teripang emas membuktikan bahwa teripang emas sangat baik untuk pengobatan. Ini dikarenakan teripang emas mengandung senyawa yang kompleks. Berikut ini adalah kandungan yang terdapat pada teripang emas. Mengandung 18 macam asam amino, mengandung taurin, kolagen, protein, mukopolisakarida, glucosaminoglycans, chondroitin sulfat, antiseptik alamiah, omega 3, 6 dan 9, mineral, saponin, gamma peptid, berbagai vitamin dan elemen dan bahan aktif lainnya, mengandung kalsium aktif alami, dan berbagai zat aktif lainnya. Jadi tunggu apa lagi? Pesan sekarang juga dan dapatkan khasiat menakjubkan dari KNC Jelly Gamat hanya dengan Rp155.000.
Lalu, bagaimana cara pemesanannya? Cara pemesanan sangatlah mudah, cukup ketikkan format berikut ini. Ketikkan WA, strip GNC, jumlah botol, nama lengkap, alamat lengkap, nomor telepon atau HP Anda, lalu kirim SMS atau WhatsApp ke nomor 082221032884. Contoh, WA, strip GNC, 10 botol, Sri Rahayu, Jalan Tentara Pelajar nomor 1, RT 5 RW 12, Kelurahan Empang Sari, Kecamatan Tawang, Kota Tasikmalaya, 08 sekian sekian sekian, lalu kirim SMS atau WhatsApp ke nomor 082262103284. Catatan, format WA strip GNC wajib dicantumkan karena bila tidak ada format tersebut, pesanan tidak akan terdeteksi oleh sistem dan tidak bisa kami proses. Disclaimer produk herbal GNC Jelly Gamat aman dikonsumsi karena telah berlegalitaskan BPOM dan legalitas halal dari MUI. Adapun cepat lambatnya respon obat pada setiap individu akan berbeda-beda tergantung kondisi tubuh dan juga keteraturan pemakaian obat. Berikan testimoni berupa video, foto dan kesaksian positif setelah pemakaian GNC Jelly Gamat dan dapatkan 20 botol GNC Jelly Gamat gratis tanpa diundi.